Ćao svima, danas ćemo pričamo o Nvidia GeForce Experience-u. Već smo snimali klip za ovaj program, međutim ovo je jedna nova beta verzija, zapravo nije ni toliko nova, ali svejedno, znači beta verzija koja ima neke jako zanimljive funkcije. Jedna od tih zanimljivih funkcija je to što ste vidjeli u naslovu zbog čega i jeste u ovom klipu. Pa hajde odmah da se bacimo na posao, to jest prije nego što uđemo u program, znači moram kažem naravno s obzirom da je ovo GeForce Experience, znači treba vam Nvidia grafička kartica da biste mogli koristiti ovaj program. Dobro, hajde mi sada da uđemo tu, znači i vidimo, dobro evo ga ovdje dole, znači vidimo da je u odnosu na, kad smo pravili onaj prethodni klip o ovome, vidimo da je dosta siromašnije, znači nemamo nešto bog zna šta opcija. Vidimo, imamo ovdje home i ovdje se nalaze sve naše igrice. Ako želite da optimizujete, pričali smo u posljednjem klipu, znači moramo ovdje da idemo na details i ovdje ćemo da kliknemo na optimizaciju, ali sve ostalo je isto, znači isto imate ove kvadratiće, stiskate da gledate, znači bukvalno sve je identično, samo je to malo drugačije se dolazi do toga. I ovdje imamo drivers, znači tu ono provjerava da li imamo najnoviji driver za našu grafičku. I dobro, znači ovdje imamo naš account, ovdje imamo settings gdje možemo da podešavamo sve i svašta itd. Ali u suštini vidimo da je dosta siromašan program. Zašto? Zato što zapravo najbolji deo se krije u jednom drugom delu, a to je ako kliknemo ovdje. Međutim, ne moramo čak ni da kliknemo tu, nego imamo prečicu na tastaturi Alt-Z. Tako da kada ste u sred neke igre, znači stisnete Alt-Z i dobijemo ovo. E sad, šta je ovo ovdje? Znači vidimo da imamo jako zanimljivo i jednostavno ovdje sve izloženo. Znači ovdje na X izlazimo naravno. Instant replay, to smo već pričali šta je, tako da nećemo da se previše ponavljamo, ali znači i možemo ovdje da ga uključimo. Ovdje imamo customizaciju. Znači record je naravno snimanje, to opet mislim da je vrlo očigledno šta je, znači na customize možemo podesimo znači rezoluciju, FPS, koliko megabita po sekundi itd. Onda imamo ovaj stream. Ovo je, znači ovo zbog čega ste došli, znači ovo je najzanimljiviji deo ovoga. Ako kliknemo tu, ajde prvo da imamo guest controls, da vidimo šta mi zapravo možemo sve tu da radimo. Znači možemo da zovemo nekog našeg druga preko interneta na njegovom računaru, ili da nas gleda kako igramo, ili da on igra igricu, ili da igrate zajedno. Znači, recimo, naravno ovo samo da je podržano, to recimo ne možete GTA 5 recimo da igrate zajedno, nego recimo PES možete da igrate zajedno. I ovo je znači jako zanimljivo. Znači bukvalno kako kliknete ovdje ili send invite i pošaljete mu preko e-maila i njemu dođe i on otvori i morat će da instalira neki plugin ili ovdje copy invite URL i samo mu pošaljete ali na Facebooku ili gdje god. Znači ovo je jako zanimljiva funkcija i sigurno ću je koristiti. Broadcast je naravno za streamovanje, znači vidite možemo da podesimo odmah za YouTube ili Twitch. Galerija je da vidimo šta smo mi to sve snimili, znači od instant replaya, recorda itd. I ovdje je naravno sve očigledno, znači da stisnemo da li ćemo uključiti ili isključiti mikrofon, kameru i ovdje imamo podešavanja. Znači možemo se konektujemo odmah na Twitch, YouTube, Imgur, znači to je za screenshotove. Overlay je znači gdje će šta da stoji, znači da li ćemo FPS staviti ovdje i tako dalje. Recordings je opet gdje će sve biti, stream je ovo čisto da dozvolimo, znači da može neko da igra, znači i broadcast je da se povežemo recimo na YouTube ili Twitch. Znači dobro, znači vidjeli ste koliko je jako jednostavno, naravno kada ćete izađete, znači ili escape ili ovo, znači u bilo kojoj igrici, recimo igrate, ne znam, GTA 5 i, ne znam, igrate neku misiju i ne možete nikako da je pređete i vi Alt-Z, stream, kopirate, pošaljete drugaru i on odigra tu misiju umjesto vas, bukvalno. Ili recimo da ne možete da, ne znam, taj vaš drug nema, recimo GTA 5, a hoće i on da igra i onda kopirate mu ili pošaljete invite i onda i on može da igra. Tako da, eto, imamo baš neke jako zanimljive ovdje dodatke i generalno mi se sviđa taj overlay zato što možemo sve da pristupimo u sred igrice ili čega god. Tako da,
Ovaj program, znači GeForce Experience beta je jako dobar. Naravno imajte na umu, s obzirom da je beta, da će verovatno nekad nekome nešto malo da ne radi ili šta god, ali u suštini u većini slučajeva će uvek raditi lepo. Tako da, to je to.